Ҫул-йӗр пирки малалла. Иртнӗ уйӑхран пуҫласа паянхи кунччен Чӑваш Енре ҫулсем ҫинче 1394 пӑтӑрмах пулнӑ. Вӗсенчен 810 тӗслӗхре пӗр машина тепринпе ҫапӑнни паллӑ. Ҫапла 126 ҫын сусӑрланнӑ, 14-шӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Кунсӑр пуҫне тата ҫуран ҫӳренсе таптани, ахаль тӑракан тимӗр урхамахсене амантни чылай. Ҫул ҫинчи лару-тӑру ытларах чухне руль умӗнче ларакантан, вӑл йӗркене ҫирӗп пӑхӑннинчен, кӑткӑс самантра хӑйне алӑра тытма пултарнинчен килет. Хӗллехи вӑхӑтра уйрӑмах тимлӗ пулмалла, асӑрхаттараҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Статистика тӑрӑх кашни улттӑмӗш аварие руль умӗнче 3 ҫултан сахалрах ларакан, ҫул-йӗр йӗркисене япӑх пӗлекен е пӑхӑнман, хӑвӑртлӑха юратакан ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ. Ҫакна шута илсе водительсене вӗрентес ӗҫ-хӗле лайӑхлатмаллине палӑртаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тӗлӗшпе юлашки ҫулсенче тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Фото тата видео хатӗрсем вырнаҫтарни чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Вӗсем водительсен тимлӗхне ӳстернине тата инкекрен сыхланине тӗпе хурса камерӑсен шутне тата пысӑклатасшӑн. Хӗллехи вӑхӑтра автоҫулсене пӑхса, тасатса тӑрассине нихҫанхинчен те ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи куна илсен юр тасатмалли техника та хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ те ҫителӗклӗ. Яваплӑ организацисем ҫулсен хӗрринчи йывӑҫ-тӗме касса тирпейленӗ, кирлӗ вырӑнсене хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапсах тӑраҫҫӗ. Республикӑри ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра пӑхса тӑрассине те улшӑнусем кӗртнӗ. Кӑҫалтанпа Шупашкарта вырнаҫнӑ кӗперсем урлӑ 40 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫеҫ каҫма юрать. Республикӑра автотранспорт шучӗ ӳссех пырать. Ҫакна кура ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тытса пыракан инспекторсен ӗҫӗ те, яваплӑхӗ те ӳсет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева.